The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong marin na pagkahapon sa tuya gabos mga kaaksyon, aldaw kita ngunya ni Nuebes. Anuebe na po tabi sa bulan kang Disyembre 2021. Mga kaaksyon, kami sa indong makakairiba, Remy Araneta Mindones. An sa indupong lingkod, Joshua alias Mr. Siram. Mga kaaksyon, partner marin na pagkahapon siring man sa tuya mga parantabay. Partner kasuod ma, ayaw kita Birthday duman. Yes. ni Congressman Saldico. Ang ika-51 na kumpleanyo kan sa tuyang padabang Congressman Saldico, partner kan ako Bicol Party Nasal List. daw kan sa iyang kumpleanyo, imbis siya ang magresibi kan regalo, siya ang nagregalo. Correct, Ayon. partner na nao si Congressman Saldi, partner ning tigsararong sako nin bagas Wow. sa napiling 30 benepisyaryo. Wow. At sa niyan, partner, ihihirastaan bilog na istorya sa istorya partner ni Aika Ferry. Sige. Digdig muna kita, partner, sa satuyang tabang legal ngunya na pagkahapon. Digdig sige. kita, partner, dai matapos-tapos na baha sa indang lugar, partner, partikular duman sa indang harong. Pag mauran, partner, or tag-init, ba sa isa inda. Pero nagbabaha pag tag-uran sa naman. Pag summer, dayman. Tag-init, partner, tag-uran sana. Pero ngunyan, partner, Pati sa amin. tuyong tag-init, partner, may tubig May sa laog tubig. kan sa indang harong. Matindi, no? Diyan yan, partner, sa barangay Bugtong. Tanganing, partner, Bugtong, yes. Legazpo City. Kay Kapitan Mando Toledo, partner. Tanganing nga maaraman taan bilog na istorya, partner, dalanon ta ini. Ano na, sobra na taon na iyan. Kang pun pa baga kang is na nakatugdok iyan. Nagsapar kami kang mga tubig na pig-arali po nga na kami. Maski so pigkaturugan mi sa irarong tubig yan. Tigtsagaan mi dyan sana kami mga turog. Maski di na uran, baka mo. Minabaha. Day man ang tubig, garo palawag sa nasamuya. Tapos saro pa, so minalawag baga duman sa kang arong. So, ali dyan sa banyag kaya tagas. O, dyan palawag yan. Pag alibawa day ng uran, minalawas ang tubig. Pero day man nauubos. Hanggang ngunyan niya, ang patubig manggiraran. Ang naging solusyon mo dyan, so nag-request kita sa engineering na mag-cross drain. Siguro na mo ganitong cross drain dyan. Ngunyan, ang tubig ka to, nagdadalagan pasiring sa krusada. Nag-request ako sa Region 5, DPWH, na magkaigolig din ng construction sa barangay Bugtong. Makaganti proper drainage ang Bugtong. Nasimbag kami kang engineering na kinagang kaming line canal dyan. Ang rason ni Kapitan, kami na daang bahala na. Saraduan na sana daa. Kumbaga, so, imbornal na sa daybag ang Ginebo. Takpa na sana. Di man makakayanan daan niya. Iyan na, reklamo mi. Di pa man nga ko, kami. Sabi nga nito man sa engineer, ang tubig daw pabi niya ko, dapat, ang tubig niya ko, kaya kami nag-request kayan, ang tubig na alid dyan kina Flores, dyan sa Sagrada, pasirin sa Yawa River, alagad, ang pagka-implement, ang instead na ang tubig, magpapasiring sa Yawa River, ang tubig na pag nag-uura, nagdadalagan dyan sa Indata, lower portion yan, sa Pero nakaabot na po yan sa case na reklamo po nito. Iyon na. Sabi, papakarayon nga ni... Sabi po pa kayo. papakarayon nila. Sabi. Nung ano pa yan, nung pakalaog ka ng 2021. Tapos ngayon, hindi ma.
Ang ano dyan, kami nga ni dyan, halos nagkapasaruhay man kami dyan kang East Medical Center. So, mga doktor ta, series of confrontation iyan, na bagay na iyan, na kang mga panahon na ito na, niya ko, tawan nito ki proper drainage, ining ma-drain ang tubig dyan after the rainy days. Ang problema ito pangani dyan, madam, maabot ang panahon, inibig tatupukan mi kan tubig ko niya, going to, yung nahiling mong cross drain na yan, mabalda ka doon, pasiring sa may airport. Ito pong looting ito, private property ito. Pag nag-develop na ito, i-close man ito, wala na talagang tubig na dalaganan. Kaya kaipuhan, nagsurat nga kami sa council, a resolution requesting the DPWH to provide us drainage along diversion road going to Purok 6. Ini bagang bugtong po, ang elevation kaning bugtong, kung ito, duman mo ikakaag, bako pong ascending po ini going to Yawa River. Maski magta-ipundo mang auto mo, pag ano mo dyan, madala ka ng auto, pababa, bako po yung flat, siring. Ano yung bornal baga, angat sa tubig. Ang gusto ko man sabihin, ibaba ninda, tanganing ang tubig baga, magduro diretso pababa. Kula ko ta madam na imbornal, bako ang kinagdan so sa dayot. Tapos sala so pagkakag kang imbornal. Ta dati bagan madam pigkakabasan na lolo. So kalikaan, garo na tugdukan nindang poste, duman ang kalikaiyan, diretso na iyang pababa ko ta. Sabi pa pakarayon ninda, tapos yung ninda pa ma. Tapos po ang medias dyan, ginibo mo yun na. Tangunyan man sana yan na nagtugdok yan ospital. Dispis kami na ano kaya na tubigan yan. Pag nag-uran dyan madam, pagkaapon kaan, kaya maagan, ang tubig kan diretso na. Grabe. Pagkapon day na. Ayan, partner. Naku ata ang Lado partner ka nagrereklamo asin si Kapitan Mando Toledo. Dahiling ko sa sitwasyon ninda, so dumampalan ini sa kataning kan bagong ospital. Sa likod partner Sa actually likod. sinda, oo. Ara mo partner, nagdamping so ospital, kansay ng building, elevated ng maray. Kaya ang nawalat na babang porsyon Sa inda, oo. Pero, ara mo, dapat kuta na talaga sa pag-develop kan sarong lugar, dapat kasabay sa pag-develop, kasabay sa pagplano, pag-uswag kan sarong lugar, pag-develop kan sarong lugar, so drainage system. Actually, baga partner, Pirang harong ang apektado, partner? Pira pong harong duman manay? Pakikaputan pong mikropono. oo. Sa pamilya ko lang po, nasa almost 20 po kami. 20. Nasa bay. Pakirani Makira po, ni pakirani. Rani. Oo. Sa laog po, sa laog. Nasa almost 20 po. Pero po, yung 20 kaharungan. Opo. Pero po, yung apektado naman po, maski yung mga kataning, may bako talaga yung sa likod, nasa almost 60 po ang nakperma duman. 60 kaarungan ang apektado. yung 60 pa. pamilya Opo. ang Kasi apektado. po, So bako pa lang 50 partner, 60. di po kami nag-ano kay Kap na na pagtataram niya po na catch basin itong lugar may. Kasi po, kang day pa po yan na Ace Medical, bako po yan madam Dahil ka mo catch basin. pigbabaha. Opo. Para sa karaman mga ka-aksyon, purbaranta na imbitaran si Kapitan kan Barangay Si Kapitan Bugtong. Mando Toledo. Mando Toledo. Tanganing makuata manan sa iyang Lado partner. As in, Sa ospital, Sinda inimbitaran mismo mo man. partner, digdi ko na magkaigwan ng formal Pag-urulay. na pag-urulay. Sa ospital partner. Si hospital partner, kinuha man, pigpirit man na kuwaon partner an sa indang Lado, Ano ang alagad, sabi? nagsayo man na partner na magpaabot kan sa Pigiling indang. ko kaya so istruktura ni Kapitan Subago. Garo pagal na si Kapitan. Napagal na si Kapitan. Grabe na ngayon gini bumidigdiday nangyari Oo, pero partner, sabi nga ni Baga, ano man partner na development, kabali dyan partner ang destruction. Destruction Oo. buda. Dapat Destroso. So responsibilidad Yan. na dapat pakarayon. Kaya dapat partner, sabi nga ni sa Baga, anong man na klaseng pag-asenso, partner, day man yung pigpupugulan. Tama. Pero dapat day ka makaapektar. correct, dapat Yan. asikasuhon Tan kung may hospital partner destrosong negosyo. mangyayari. An Oo. hospital negosyo. Totoo. Day taman sindapig sasabing day ka mo magnegosyo, day ka mo maglag-hospital, takaipuan yung kantawo. Pero sana day ka mong mapirwisyo. Tama. And tama nga nito, partner, iyan ang ospital na ibugtak dyan, partner, nag-agi yan sa tamang proseso. Tapos? Pero dapat, dahil igwaning naapekturan, naapektaran, may May apektado corporate social residence. responsibility na inapod. Check. And dapat, umagi kay Kapitana. Ang pinakamamundo dyan na parte-partner, hospital bagayan.
sa ospital di kung tubig pasiring duman sa indo ang tubig di sugabos Yung na safety mga partner, sa mga waste yung- kan hospital partner. Correct. Pasiring duman sa indo. Yung salud, O ang ngunyan apektado. ining mga kaibanan ta partner sindaan mga residente duman Sinda partner ang mga residente Si- na nakaka-experience siya ng con Rieta Flores, bako konvenyenteng pamumuhay. Anita Alparse asin Rebecca Balala. Yan. Ini partner sa mga nagrereklamo, maray na pagkahapon liwat tabi isa sa Indo. Aputon milang tabi nanay. Kasuarin po nagpuon iniong sa Indo. Anong taon nagkaigo kamo kay problema sa arug ka na sitwasyon? Almost 4 years na po kaming pabalik-balik sa barangay. Pero nagpuon yan kan may Kang pig-construct nagtugtog ng pa lang Oo, po yan 4 na years Ace naman, Medical. oo. Ang nangyari po kayan, nagpabalik-balik na din po ako sa city. Pig forward man po yan ni Mayor sa engineering. Igwana po ang engineering na pigtao po na immediate solution ko ta. Kaso po, Recommendation po recommendation yan. po. Hanggang sa ngunyan po, iyan po ang mi kay Kap kasi ang rason niya daw po, day na siya pig-intindi kang Ace Medical. Ang problema po, takang day niya man kami lamang kayan pig-konsulta na kasi ang sabi niya, siya na daw ang may right na mag-decision kasi po siya ang head kang barangay. As I remembered, sa sarong interview po So sa radio tiniwalaan po station. nindo si Kapitan na kaya niyang solusyonan. Di man po kami kasi ang nangyari po, nagkaigwana po nga ni Kiano as I remembered, mga last year November po, ang sabi niya, tatawan ki solusyon. Hanggang po sa panahon na ini, wala po kaming naiiling na pigigibo kang barangay na ang tigto po kang engineering, kung mapupwede, padakulaon ninda po itong drainage, o kung di, ang baba-babaan mas rekomendasyon kan engineering. Opo, yun Kisay. pwedeng. Kisay dang mapadakula kan drainage. Ang ang napag-urulayan po, sabi nila, ang Ace Medical, kaso sabi po ni Kap, day na nga ni siya po, pigi-intindi kang Ace Medical. So dengon yan taday na pig-intindi si Kap, suko na si Kap. Suko na si Kap, arom lang kay to. Bala na. Bala na kung Yan, baga. ang pigtataw niya po sa mga solusyon, bilang kami daw pang apektado, obligado daw po kami magdumping. Bako man po kami mga mayaman na itong tao dakulang na ektaryang automatic dada na to dadampingan. Opo, automatic po, makadamping kami kang araw kay itong Garo salamat lugar na partner. Paistorya ang taman ini si Manay. Manay, ini si Manay, kumusta? Kumusta ang pagmati nindo iba kilaog po, nanay. Anong mga nararanasan na nindo dyan mo yan? Ay, grabe po, sir. Hmm. Grabe, yan. No sarongal daw baga nada pa ako. Ayan na, nagaano pa sana sa ano ko. Kakapila pa sana. Tapos Pero may nakamong may mga alipunga. Opo. Tapos sumanugang ko an aki masambulan pa sana pirming butugang tulak. Suparong. Takuntam, yan, ang stagnant ng tubig. Oo. Kumusta man, may mga sira na duman sa inyong kada lugar, may mga kundakon. puhol na. Kada ko. May mga kasili na. Kung dati paroy an sa inyong pigatan, ngunyan, ano na? Ngunya na, kangkong. Manay, ano man ang experience mo dumantabi? Pakilaog mo sana mikropono niya. Dagiton ka na kay Kapitan. Grabe na ang gulo-gulo mo. Bago po, Madam Dagit, para lang. Ayan, maanon lang. So, problema sa muya, matawan lamang kay solusyon ta. Kami po, pag nagkukusog ang urang, nga adit na kaming, hindi na kami nangaturog. Ang paguna, may pagkakaturogan, nasa tubig na kami. Oo. Nababanggit tabi ate, na-mention sa imo ni Kapitan na magpadamping. kamo magpadamping. Gusto ko lang ipaintindi sa imo partner, nang pagpadamping mo niyan, aron nindo kung gurano ang kubiko. Kang peeling materials. So ano po, oo. Ang kubiko kan peeling materials 300 to 350 pesos. Magastos. 300 to Ayun po, 350 ito pesos. nawala Ang na sarong lamang dakulang si Papa truck mo May, niyan, partner. Partner, ang Ang sarong dakulang truck mo niya na 20 kubikos, ang kantidad gaan 7,000. So ibig mong Yan ang sabihin, kantidad. nawara na si Papa mo. So problema nindo, hanggang ngunya nawara na, yung man giraray. Garo sala man ito, partner na Auni na solusyon na nga po ko. pigtaon ni Kapitan, ano? Iyo lang ito ang naging aksyon ni Mayor na kinuwang kamuday ng ibang inak-aksyon si Mayor. Wala na po, kasi ang Sa bagay, niya. busy na kaya si Mayor Opo. niya, nagpapasiring sa libon. Bako Sa- nasa nasa sulat Hindi kang na po Legaspen, kami focus on partner. kasi nangako na din daw si Kap. Ayun na po ang nangyari. Nangako na din si Kap. Sabi kan, Ang ni Kap sa Muya, ito na po nga ning pigtataram niyang solusyon daw na magibo na lang ki drainage. Pero sabi mi po, itong pigtataram niya na ito, bako man ito immediate action po. Kasi taon pa po ang bibilangon bago ito mangyayaring So base pigpo-propose niya po. sa pag-aapot-apot din, ano ang solusyon duman?
magkaigwa talaga kay drainage Kung system? ang hagad mi man lang po sana, supigtaw po kang engineering na immediate action. At least po lamang. Oo, kasi masunod po ito nabasa kang ko ito, partner, Masunod po ito kang Ang problema barangay kasi, partner, bida- yung mga siring ka na recommendation, bako yan epektibo eh. Dapat tama itong gustong mangyari na naman. Immediate action, not recommendation. Oh, pero nabasa ko Ano duman, recommendation? duwang item itong Opo. recommendation. So saro, dapat padakulaon so drainage Drainage. system kan ACE Medical. Ikaduwa, tawan ka mo nin relokasyon kan barangay. Opo. Yan po Ano ang lamang tabi so tigpa-propose ikaduwang niya po, propose. na na pag-arog daw po kaiyan mag-evacuate. Isa kamugtakan man po kayo ni. Siyempre may mga pamilya na may mga aki. Dipisil po Aram din bagang dumanay. Siguro mag-evacuate kung- kasi yung lugar mi po magiging abandon ito. Aram mo, partner? Mapapawalaan kay Siguro kung si saysay. Mayor Pidoan, si An Congressman alkalde na Pidoan, Mayor tulos. Caldigas, Ah. haluin ang nakuan niya, Posible, nasolusyonan. posible po nanay, madam. Sana sir makalo si Mayor Pedro. Para Nakakuha na rin matesting paruko, naman ano yung kanyang iba. Problema. Medyo namundo lang ako, partner, kasi araw pa lang kang kadakul yan, 60-70 harong. Si Mayor, gusto niya nang asikasuhan ang problema kan ibang banwaan. mga So, digdi nga problema ni sa kan syudad ginubatan. Daligas, So, piday problema pa nga rin ni, kan mga oo. Daligas, piday pa. Tapos madam pigatapokan kami dumangki basura sa mga kuanindang lata baga sa So, sa pintura. pintura pigtatapok duman sa may arong ninda tapos Baka kay puhan ni Nuling Baldi, buda lata. tapos Dayman. no saro nung baha tinapokan kami dumangki udo Ay, Isus sa Maria. plastic Hali isain. sa is May pangaran sa plastic na ACE Medical, Dayman. Pero siyempre, Pero hali sigurado ka mong hali duman. Tanailing kang aki niya, nagtinapok. Ang taramon pa kang mga trabador da, mag-aling niya ka mo dyan. Pantaramon kang mga Nawawaran na po kamo Pakira ning nila kan mikropono. parang nawawaran na po kamo ning tiwala pa. Parang nawawaran na po kamo ning tiwala na Bako kaya lang sa ni nawawaran tiwala, partner, garo nawawaran na sindang pag-asa. Dai parang Yung dai na kung kamong apat na tiwala taon kay na yan? kapitan. Opo. Sa katotohanan po, Opo. sa katotohanan po man, di man po kaming sabi nga ni po, wala pong personalan. Kaya lang, ang sabi mi po kay Kap, kung siya ang nasa kamugtakan mi, siguro po makakalagpas din kay pagtaram, tawo lang po kami. Siyempre po sa grabing At saka namamatian. napiperwisyo ka mo. Opo. Kasi simula po kang nag-star dyan, so ang magurang ko ngunyan, 85 na po, ngunyan lang po nakakaranas ka arong kaining pagbabaha. Ang sabi da po ni kapitan, kamo da po ang abo na ayuson sa drainage duman. Ang pigtataram niya po, yan. iba po ito, madam, na drainage. Kasi po, ang pigtataram niya pong drainage, yung digdi po sa luwas, sa may hampang kang eskwelahan, they po actually, ililinaw ko lang po, they po actually abok ang papa ko. Kasi po ito po, ang katotohanan po, may title po ito sa pangaran kang papa ko. Nadagit lang po yung papa ko kasi mapapuon magpatrabaho si Kap, wala po siyang abiso sa papa ko. Basta na lang po, nag-abot sa mga trabahador po, baga. Pareho man lang po, gari madagos ka po sa sarong-harong, di ka man lamang Nagparang. magkatok. Tok-tok. Oo. Oo. Ito man lang po, ang gari nagkaigwasinda kay Apot ko lang manay, ining manihamento kan ACE Hospital, nakakaulay lamang kamo ng mga residente? One time po, may nagduman po na representative ang ACE Medical. Pero, wala din po sindang ni Aini. Basta lang po nagduman sa, duman po ba naman sa may kubo? Sa Nagiling lang. Naghiling lang po sinda. Nag-ocular inspection. Pero dahil mag-action. Wala po. Tapos Ayun. parang kasi ang pagsasabi nga ni Ninda Madam, parang iyon na ito, catch basin daw po talaga itong lugar me. Sabi ko, So Madam. dahil catch basin, Paano man bahala maging- na kamo sa Oo. buhay nindo. Oo, parang ganun po ang gusto Ninda Pero, Madam. bako ito catch basin Bako po, Madam, talaga. catch basin. Kasi po, ang katotohanan po, Madam, may drainage, ay may po kami patubig nga ni, kasi day pong tubig. Kang nagkakabasan pa po ang papa ko duman. Buda ang paliwanag ko man po, bako lang ang pagtatakutan mo yung uran. Kasi 24 hours po na nagbubulos ang tubig, yung ali po duman sa parang spring, yung ali po, Madam, sa linyo na tubig. 24 hours po siya nag-aagos. Duman po nag-aagos sa kali. Kaya saro pa po siya sa nakakapadakol ki tubig. Aha, so inaagihan na lugod Opo. kamo kan mga daing manduman dating Opo. nag-aaragi Na sa dati sendo. po, ang imbornal po talaga duman, nakakalaog ang tawo. Ang kang pagtugdok na po kang management kaya na ACE, Suminadit na. sinarahan po ninda itong imbornal, sir. nasarahan Talagang din. sinarado po ninda. Ayun. Wala po sindang abiso na isarado ito. Yung sagrado po bagang So sa kudal, madaling sabi, so dating pigaagihan kan tubig, sinara po Sinara. ninda. Napakaana. Talagang sinara ninda. Ngunya, nagibo po sinda kisadiri ni ng drainage na alangkaw na nga ni po, sa dayot pa siya. Kaya talagang grabe pong apekto ang mangyayari kay ito. May mensahe partner si Kapitan Manyo. Sige.
May mensahe si Kapitan Mando para digdi sa tuya mga residente sa management kan ACE kasi sabi nga ni Kapitan, ako nga ni ngaya garo abo na ngaya ako kaulayon kan management niya kan ACE. So sabi Okay. ko kapag arog ka yan, paano na sa naman ini mga residente Ano na ang mo? sunod na lakdang? Ano na ang sunod na lakdang? So, at yan partner, madadangog ta kung ano kasimbagan ni Kapitan, ano sumensahe ni Kapitan, digdiyo sa mga nagre-reklamo. At yan syempre partner, ito kaya ang pinaka mauta ko tangong araman. Kung ini ba, tabi Kapitan, may padagos ka pang aksyon, nagigibuhon. Hindi man gayon pwede. Hands off ka na tabi ka. Bilang punong barangay, dahil gayon pwedeng magsabing suko ka na. Dapat pirming yaong ka sa paggibo ki Remedyo. yan. Okay, habukang kauronon ka ni Supisan, di idulok mo sa mas nakakalangkaw. Correct. Ha? Kaya lang, siyempre, pag dinulok mo sa nakalangkaw, dahil naman gayon maasikaso, tabisin ng ane Aha. sa mga isla. Duman na siya Iyo nga ni partner, sabi nga ni baga, bago mo reparon sa problema kang kadaklan, dyan ka muna sa imong nasasakupan, Natad, oo. sa imong natad. Sige partner ta, i-play ta, dalanon ta ining naging kasimbaga ni Kapitan para digdi o sa nagrereklamo, siring mantabi, duman man sa City Engineering Office asin sa ACE Medical Management. How can you relocate them? Nasa diri nila daga ka to, sa diri nila owned. Owned nila. Takto o own po, pero affected by the flood water. Wala man ako ano dyan na relocation. Ang ma-relocate yan, ang city government, kung gusto nila magpa-relocate. Opo, pero with your recommendations. Of course, dahil man sila ang ano dyan, ang ano ta dyan, ang simbag ta dyan, talagang ano na yan, problema, perennial problem na yan. Perennial problem coming from ACE mismo. Possible. So ano ang mensahe mo, Kap, sa ACE Medical Center? Ako, nakiuron man sa inda na tawa nilang appropriate na line canal ta mapagalbag ang pakipag-uron sa mga tao mga araw kaya na mga busy man sinda no di para suratan sinda dyan na ayusin ang line canal yun man lang ang ano mo dyan ayusin nila ang line canal sa mga Flores family nag-iristorya na ba kita kaya dinarako na kamo sa engineering, dinaraka na kamo sa ACE Medical Center. Gabos na aksyon, ginibo ko. Ang may problema, sinda bako man ako, barangay captain, ito ang pwedeng kontrolon ang development sa barangay. Aram ta naman sana na in every development, there is a distraction. Pero nakiuron baga ako sa ACE Medical Center na kaganyan ki proper drainage. Ayan partner, aware palan partner si Kapitan and every development there is possible distraction. So, iguaning distroso tabi Kapitan, ano tabi ang sa imong padagos na aksyon? They man da qualify sa relocation because owned private. Okay. Di ita pagpaliyong pero resolveran sa problema nila. Correct. Siyempre tayo baga concerned, ano yan ni partner parte yan kan komunidad. Parte kan komunidad tabi Kapitan. Ang magiging di partner, ano ang magiging pananagutan kay ning ACE Medical Center? Yan partner ang sa tuyang kaputan. Pig kuata partner. Sisay ng ahensya ang dapat digding maghiro sa siring kaning sitwasyon. Suko na si Kap. Kung dadamugon mo, suko na. Suko na. Suminurrender na si Kap. Ano na siya gari... Ginibo ko na ngayon, gabos. Tinataon niya na partner digdi sa mga residente na ni kung ano pan pwede, posible nindang gibuhon. Pero partner sa iling ko, kung ikaan barangay kapitan, ano ang gigibuon mo siyempre, partner? pag kung ako, dahil ako pag-iintindi kang ACE Medical, di marani ako sa mga mas nakakalangkaw. Ayan, ma-source out ka partner kung saan pwedeng particular makatabang. sa mga tamang ahensya na pwedeng mag-kuwang ka ini, mag-aksyon. Sa araw kaning pagkakataon partner, dahil si kapitan, dahil niya naaram kung mga sain siya, Aha. para maghanap ng katabangan, maghanap partner ng kung sisain makakatabang, igwa kita partner na pwedeng itao sa indang advice partner. Sige. Yan partner. Pero ano ang plano tabi nindo madam? After kainin sa tuyang pagpresentar kan sa indong reklamo na dangog ta si kapitan, ano pa man giraray tabian sa indong plano? Sana po, Madam Ta, kung sana na po namin na po, sana po tuloy-tuloy na po na ano. Siyempre po kung ano po ang mas pinakamaray. Dahil man gayon pwede man ay na magsuko ka muna, Opo. magsuko na humalik ka mo Kasi sa lugar na para yan. po ini, Madam, sa pamilya mi, sa bilog pong pamilya, bako lang po sa mga masunod pang henerasyon. Kasi iyo po ini ang winalat sa muya kang magurang mi, siyempre dapat ni man po ining talagang atamanon, talagang Kung gibuan ka suko na action. po si Kapitan, anong pangapudan nindo sa city government na?
sana po may magtabang sa mong ahensya na matawan kay solusyonan sa mo yung problema. Ayun. Ayan, Okay. partner. Sige. Si ate, baka may dugang si ate. Oh, si nanay. Ako man po, madam, kung dahil hindi tulusyan masolusyonan, dapat dahil hindi pag ipa-operate ang ACE, sabi ma-operate na daangon niya na February. Ayan. Kasi partner, araw nga ni ganday pa nag-ooperate, problemado na ang mga apektadong residente partner dyan. What more? Siguro tangarig makulang atensyon. Ano daw ngayon kung mag-rally ka mo, no? Duman sa tubangan kan, kuya, ano? Pero sa iling ko partner talaga, bilang pamayukan barangay, dapat si Kapitan Di ka Minderara. mag-surrender. Di ka mag-surrender. Saka Taday ka nga ni si- pigsurenderan, tigsukuan kan mga Saka residente si mo, Kap baga, napigraniyang ka. Sa kasikap baga, dayupot ki Yormi. Ayan. Makusog ka man sa naki Yormi, di... Nag-iulog nga na ako partner. Yormi, bago nanti kasi kasuon mo sa mga taga-Libon, sa mga taga... Nagdadangadang pa sa nanganin kami part. Oh, Remy. Ano ngayon batang ngayon aranin ng eleksyon. Sabi ko, ikaw talaga nyako, Kap. Dapat inabrasa mo ng tigo. Oo, nyako. Backsabi, Kap. Partner, sa tuyang pagbalta, ikukonsulta tayo ng isyong ini, kan mga taga-barangay Bugtong sa tuyang legal advisor, sisay ang pwedeng manimbag, maaraman tayan at yan, partner. Kung pwedeng may makasuhan na opisyales. Ano ang pwedeng gibuhon sa aksyon tabi, ining ano pwedeng gibuhon na aksyon kan ospital? Abangan nito mga tugang, dyan sa nakamo. Mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex, kung gusto mo. Kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Migs sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat, Senator Migs, dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Greco Belica. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo ito. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List.
Marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik mga ka-aksyon, ang tabang, ora mismo. Ora mismo. Kay Bahan Tapaman giraring mo niyan mga Madalang, ka-aksyon. iyop ko muna, partner. Si sa ito partner. Iyop ko si Kapitan Mando. Oo, kaulay mo, nag-apod si Kapitan. Nag-apod Nagdadalan si mo niyan si Kapitan Mando Toledo. Partner, kay Bahan Tapaman giraring mo niyan ang residente, na nagkapira sa mga residente kapiktado partner. Gusto ko lang linawon tabi partner, ta nakaantabay si Kap mo niyan, an hapot pati di Kap mo niyan, musta gari pigtira naman ako diyan idol. Kap, day mi tabi kapigtitira ha, pigi-istoryahan ni so problema sa Barangay Bugtong. Actually, Kap, day po kitang ginigibo na pagtitira. Ini po, tinatawan taning solusyon. Katuwang mo tabi kami, Kap, tanganing matawan taning solusyon ang sa indong problema kanin sa indong mga residente. Kaya maray man ako, isa sarong banda, nagpapasalamat ako na si Kap nagdadangog na tangarig siguro makatuwang ta si Kap sa pag-isip ki solusyon. Oo, tatay naman ko nga ni partner si Kapitan. Ali kami duman ka sa bago. May remedyo nang naisip si Kap? Ano dahil? Ang kaipuan nga digdi. Kwarta Kwarta para sa sarong proyekto na mag-ibo ki lime canal o drainage pasiring duman sa salog. Ang po tabi, Kap, sain maghahalian kwarta, day man dapat ibang panimbagon kundi an ace medical tayuan. Cause kan problema. Gusto kayo mag-condair ni Kapitan, partner? Pero partner, sige, ilawag ta si Kapitan. Paano tayo digdi sa kwan? Sige. Answer. Sige. Ano, i-video ta o kuyan? Tawan taning pagkakataon si Kap. Sige, kay gusto ni Kap sa video. Video, okay. Video. Sige, tabi, Kap. Itutok mo so... Yan. Day ka na mag-abo, Kap, tabi. Tanganing maging magayon na sa imong ano. Okay na, tabi, Kap? Ay, maray napon, Kap. Okay, Kap. Linawon mo lang, Kap, imi kapig titira, pig-irestoryan lang digdi ang problema kung paano ini maresolbiran. Irak man kay ning mga kabarangay mong 60 pamilya pala ning may mga alipungan na. Oo. Kasi, Kap, sabi ko nga ni baga sa imo, Kap, niraninday ni sa imo knowing na ikatabi ang ama kan barangay. Ano tabi, Kap, ang pinakapinal mo tabi na solusyon? Tanganing ang problema kaning mga residente mo tabi mabawasan na or masolusyonan na tabi, Kapitan? Ano tabi rin ang lagduan na sing bagyan sa laruan sa ano? Ini tabi nga itong sabi ko sa imo kasabot, nag-drawing ako sa imo. Kung itong pigdadalawian ng tubig na ito na pasiring naman sa may krusada, pag nag-develop na ito, saraduhan na ito,
wala na kaming talagang dadalagan ng tubig. Na dapat ang tubig, may drainage, pasiling sa salog. Alin dyan sa may East Medical Center, pasiling sa salog. Ang problema, nag-request ako sa DPWH, kang past 2 years, nag-request ako na magandang kilan ka na lang barangay Bugtong, problema mi nga na yan. Ngunyan, naugma ko, sinimbag ako na tatawan mi ngayon, ma-appropriate ngayon kami ki-budget sa imos. Tudi, ang albayang nagduman. Ngunyan, ang problema, ang napatrabaho kayan, Sunwest Corporation tabi, Sunwest Construction, si Engineer Jumel. Na, ang sabi ko, dapat ako, ang tubig, ali sa East Medical Center, ma-augment pasiring sa Yawa River. Ang problema, tabaliktad, ang tubig naman sa Inutang, paari naman sa may parting simbahan, ang nagdadalakan tabi, pasiring naman sa Flores family. Kaya po pag nag-aurang, so ali sa tagas, ali sa Lingion, dumalatitipon. Kasi po sa rumpisis po, nailing ko, dahil pa bago pang maurang ka to, dahil pa napapano so area kang Flores pabiling mga arong, so tubig, naglalaw, pasiring sa inda, bagong paluwas, naglalaw. So, so ibig sabihin tabi kap, nariparo mo man tabi, nailing mo tabi personal, na talagang apektado ini yung mga residente. So duman pa sa natabi kap, nagibo ka naman ng lakdang or aksyon? Iyo po, konkreto na po okay action ka yan. Puros papilis po yan. Sabi ko nga ni sa imo, tatawan taga kay gabo sa mga papilis para sa mga ginibuming aksyon. Ang mga aksyon, hindi naman pwedeng ipagtaran sa indang naggibo ka ng araw ka na iyan po, nakapile sa barangay, siguro na niya kang council, kung ano ba ang gigibuhunta para ma-address ang problema ng mga... Putulon ko lang po kasi ining mga residente pong ini, syempre ta sinda nagrereklamo, dapat updated man po tabi sinda kan mga aksyon or rekomendasyon or plano tabi na ginigibo nindo. Tanganing ining mga barangay na ni, yaon pa man giraray so pag-asa asin pagtubod tabi sa indo kapitan. Ika kaya, Rime, dito para tira mo ako. Araw ka very clear ka, napit ko para tira mo ako, sabutan mo ako, bilang pigitira mo. Sige tabi kap, malaya ka pong magsalita. Dahil very obvious, Rime, dahil ako, sige na, araw ka dahil ka midya, sa tao ka lang, kaya ka nga ng midya. Opo kap. Tawag mo man ako, pagpaniwanag ako sa imo, na, pinagagan ko na yung kilayin kanal. Alagan sa napagat na mo kang salway sa sabutan mo? Dagit ka na tabi kap. Gari tabi kap? Sisa kap, garo nawawara kita o sa tuyang direction as in focus. Pinagiba mo na yung kilayin kanal. Kaso, sa laso pagka-implement, kami sa Sunwest Construction. Maski ano tanong pa mga tao lagi sa barangay, maglibot ka ano tanong, nagpagkan kaming line kanal, left and right, para to augment the water, the floodings during the time of rainy days. Okay. Kap, maputol ko lang ha. Kap, Idol. Okay, putulong ko lang bata pigdadangog ko. Nagkakatirahan na palang kamo ni partner Remy, day ko aram ha. Day ko nga ni partner aram. Idol, ulit na lang. Idol, bilang punong barangay, ano sa iling mo ang pinaka-final solusyon para ma-resolveran ining problemang inikan mga residentes mo? Very simple tabi, drainage, proper drainage. Proper drainage. So kay puha naman dyan ang pundo. Isus, grabe, Milyon ang kaypuhan. Opo. Okay. Kaya nga po, nagkakalik sa rong resolusyon na ipinasa mi na kay sa Region 5, yan po sa DPWH, ginibuan mi po yung resolusyon na magkaibuan ng proper line canal tangaling to augment the water coming from Lingion Hill, from Tagas, na magdiretso sa Yawa. Magdiretso sa Yawa River. Ayun, okay. Panapunta naman po, nasimpat na po kasi ang problema ng yata. Nagpa-repair na ba kami kang highway?
nagpapagpagpag ng buktong, bawat road, na pag-una ko, makasindaki line canal na being implemented by Sunwest Construction, ang engineer si Jumel, na yun ito ang solusyon to augment the water during rainy days from East Medical Center. Naugma na nga niya sa ito, pero actually, baliktad, ang tubig ko pag nag-uuran, alin naman sa may pasirin sa simbahan, pasirin po bigay sa may East Medical Center, kaya lagi pong catch basin. Wala na nadalaganan ng tubig. Ayun, okay. Di at least klarado na maliwanag, partner. Ang Okay. kaikuan di proper drainage system. Oh, pero gri, mas na-widen partner sa problema, no? Pero tabi Kap, salamat tabi sa imo tabing kasimbagan Kap. Tandaan mo tabi Kap, bako tabi kami digdi bayas, parehas mi tabi pigkukuhaan sa indong lado. Iyo tabi Kap, dahil mi po tabi ka digitig titira. Ang samuya tabing pinaka-obheto, makatabang. Salamat tabi Kap. Mabuhay ka. Sige. Oo, Kap, igo kaya kita ganyan Kap ning May minsay ka pa tabi, Kap. May papabot lang ako na ano lang, sa mga flores na nagdadagog mo niyan, na nandiyan dyan sa Indo, gabos po na medyos, ginibungod po. Kaya lang, dahil may mga talaga pwedeng ipagparataram sa Indo na arugan ita. Kaya po kami talaga, magkaigwaning dadalaganan ng tubig. Maabot ang panahon po, pag nagsarado na itong tinampo, ay daga duman sa may kataning kang karwas, wala na pong dadalaganan ng tubig. Talagang close ng tubig na. Dahil talaga yung pasakato ng tubig pasiring duman sa Yawa River. Kaya po, nag-request naman po kami sa DPWH, isarong another project na ma-augment na ang problema kang buntong. Talagang catch basin po talaga yan. Ngunyan, sabi nga ni Engineer Ibo, na dinulo ko man si Engineer Ibo, niya ko, Engineer, kahit kung maayos ang drainage sa bugtong, grabe talagang problema. Ang sabi ni Engineer Ibo, dapat nga, hindi kita mag-agi sa may bugtong, yung street na yun, pasiring Yawa River sa may tulay. Kaso nga, yun naman, pinatrabaho mo na nga ini, kaso nga, dahil man nag-work, because, dahil man kayong ang tubig sa kappo. Okay. So at least malinaw na yan, Kap. May pahayag din so kabarangay mo. May nakahaputan si Madam. Mapot lang po ako, Kap, kasi po, siguro din naman po kami sa imo naglagpas. Paulit-ulit na po baga kami nagapot kung ano na po ang nangyari sa kang pigtao man po kang engineering na immediate action. Kasi po, November last year pa po, hanggang ngunyan, wala man pong immediate action. Ang pakiuron mi man lang po sana. Manay, maski, baka kung immediate action, baka immediate recommendation man sanang nangyari. Kung may action, may solusyon na kasi, iyo po nga wala man pong action, recommendation lang, ang hagad mi lang Kap, padakulaan lamang yung drainage kasi masyadong sadayuton yung drainage. Kung dahil po nga ni ka mo nakakaduman talaga, dahil man sinda talaga Madam nagduman sa laog na talagang ilingon ninda. Kasi sinda nga ni nakabot duman. Maski po sarong kang barangay, dahil lamang po kinakalaog duman na mahiling talaga sa sitwasyon me. Maski si Kap? Maski po si Kap, yan po ang katotohanan. Gusto mong sabihin si Kap? Gusto mong sabihin manay si Kap maluya mag-inspeksyon? Dahil po nailingan mga laugan? duman na maski sarong hanggang duman lang po sinda sa may ACE, pero duman po talaga sa lugar me, na talagang maglublob man sinda sa tubig. Iyo man po nga nito ang sabi kang papa ko duman sa kang ACE, subukan nindo na kamo ang maglublob sa tubig para maranasan nindo, mailing nindo kung ano ang kamugtaka na ginibo nindang. Sa dayoton lang Madam itong pigibo nindang drainage, apisar na sa dayoton alang kawon. Pero putulong ta muna yan tabi. Nasa linya si Attorney Bores. At ang aning partner, makonsulta kita sa abogado. Kung anong karay nagibuhon. Nakarig kasabi, so ACE, day naman nag-action. Yan, si Kapitan pala, nag-action pa man, padagos. Sige tabi, Kap, dyan ka sa natabit ang aning madawag mo man tabi, legal advice kan sa mga tabing abogado, digdi tabi sa satuyang issue niya na pagkahapon. Maray na pagkahapon tabi, Attorney Ramiro Bores Jr. Maray na pagkahapon tabi, Attorney. Good afternoon po sa Indogabos dyan sa studio. Sa good man po sa mga naghihinanyog na programa na Tabang Oram mismo sa segment na Tabang Legal.
Apo, attorney na daw tatabi ini ang issue na pigtutukar tatabi ngunyan. As in, ano tabi attorney ang pinaka-advice tabi nindo or abiso tabi nindo digdi sa mga nagrereklamong apektadong residente? Inot na inot po, ang reklamo baga may tinugdok na edifisyo na pigsasabi kang mga apektadong tao na sinda binabaha po ano. So, ang applicable law po kayan, yung ining Article 20 kang Civil Code na gusto sabihon, every person who contrary to law, willfully or negligently cause damage to another, shall indemnify the latter for the same. Sa mga officials man po na involved sa pagtao solusyon diyan sa araw kayo na problema, ang Article 27 man po ang nagsasabi na any person suffering from material or moral loss because of public servant or employee refuses or neglects without just cause to perform his official duty may file an action for damages. Yan po ang Civil Code provision. Alagad po ngunyan kang May 27, 2010, igwa po kita kipigaapod na batas na Republic Act 101/21 na ang batas pong ini, ang sabi ka ini, an act strengthening the Philippine disaster risk reduction and management system, providing for the national disaster risk reduction and management framework, and institutionalizing the national disaster risk reduction and management plan, appropriating funds therefore and for other purposes. Sa batas pong ini, ang sinasabi na ang pulisiya po is to uphold people's constitutional rights to life and property by addressing the root cause of vulnerabilities to disaster. Sinabi naman po kasubago kan mga biktima na sinda po are vulnerable to disaster, lalong-lalo na po baga pag mauran, ano? And ining batas na iniman po, nagsasabi na ang obligasyon kang opisyales, kang barangay for that matter, or the local government unit is matabangan nga ni ining mga tawong ini na biktima. Saro po sa mga prohibited acts na gigibuhon, lalong-lalo na kang sa tuyang mga government servants, is dereliction of duties which leads to destruction, loss of lives, critical damage of facilities, and misuse of funds. Ang mangyayari po dyan, siguro, malawian dyan sa destruction or damage sa mga harong kaining mga biktimang ini. Igwa man po yan kaya penal provision na ang pigsasabi ang any individual, corporation, partnership, association, or other juridical entity that commits of the prohibited acts provided in Section 19 of this Act shall be prosecuted and upon conviction shall suffer a fine of not less than 50,000 pesos or any amount not exceeding 500,000 pesos, or, ini po ang medyo magabat, imprisonment of not less than 6 years and 1 day or more than 12 years or both at the discretion of the court. Ngunyan po, sinasabi na if the offender is a corporation, partnership, association, or other juridical entity, the penalty shall be imposed upon the officer or officers of the corporations or partnership. Kung kaya po, kung halimbawa may maiplantar na kaso asin magkaigwang investigasyon during the hearing asin mapatunayan na igwa ki pagkukulang asin violation ang satuyang
inbueltong government officials digdi. Kaya rin ba man po ang mga opisyales or corporate directors kang entity pong iyan na nagpatugdo kang building na iyan na nakaapektar sa mga tao na nagsusupir sa panahon na ini kang baha na malaog po yan sa disaster nga ni po baga. Opo. Attorney, maiputol mi lang tabi, maisingit mi lang. Sa arog po tabi ka ni attorney na sitwasyon, arog ka ni nagkakaproblema, si Isay po ang held liable. Is it the barangay captain or ito tabing Ace Medical para tabi malinawan ang sa tuyang mga yaon po digding nagrereklamong residente? Kasi si Kapitan, kasi po, attorney, si Kapitan po nababanggit na may ginibo man talagang aksyon. Kaya lang din na siya pag-iintindi. So, dahil man naging pabaya si Kapitan during those times. Kaya lang talagang ngunyan po, dahil pa natatawanin solusyon. Ang public officials po, halimbawa igwa na si Kapitan na rin ng ahensya, apera sa konseho, halimbawa may mapatunayan taday pa man baga kihiring ini. Kumbaga piguro ng tapaman sana ang posibleng mangyari. Bako lang po, so kapitan halimbawa, or so konseho niya, or so ahensya na ginuman ni kapitan, kung may pagkulang man ito, kundi pati na rin po ang mga pribadong entity or ahensya, primarily sa mga officers kay ito po, kang pribadong ahensya, ang liable po digdi. As in, sinabi na po baga kung ano ang liability. Attorney, which is fine or imprisonment. Opo. Attorney, sarong po kayo ng sitwasyon na gulpian nagrereklamong pamilya, sisentang pamilya duman sa likod kang Ace Medical Center. Na nababaritaan ninda na garo madali na mag-operate. Ano pwedeng magpalag sinda or ano ang pwede nindang gibuhon? Pwede ba nindang kuya na dayon na mag-operate day pangani na resolbiran ining sa indang problema na pigkakaampang tabi, attorney? Actually, pwede po sindang magrani ka iyan sa building official kang sa tuyang siyudad yan sa Legazpi para sabihan ang violation na iyan. Taang nagpapadalagan po kang operation ka iyan, ining ahensyang ini so sa nag-issue po kang barangay permit that is under the office of the mayor. As in, kung talagang na nagkakaigwa na sa inda ki damages, naghihirilan na po sinda ang sa indang harong nagagaba na, pwede po sindang magrani kaini sa pulisiya. Kung may mga biktimang aki, babae, pwede magduman sa women's desk, as in ireklamo ang mga opisyales, as in individuals, corporation na nagkakausa kaining discomfort na ini, as in maraot na kamatayan sa inda, naigwa po nga ng criminal offense under under Section 20 of Republic Act 101/21 po na sinabitang batas. Yan po ang sinasabi. So pwede na palang sinatabi attorney magdirekta pasisiring duman sa pulis, magreklamo na kasi siyempre apektado na sa indang salud, pagkabuhay, may mga butog na antulak. Sige. Opo, ito po ma. Kasi po, ang narurumduman ko kang nagreklamo kami, ang sabi ni Kap, igwada po na pending na permit to days na pwede magpatrabaho. Ito po na day man po ito nangyari, ongoing po yung construction, maski wala, sabi ni Kap na day da warang permit na pupundohon da po. So ibig sabihin, may nagluwas po na order. Sabi, pundohon mo ng patrabaho. Pero ongoing man giraray. Ongoing. Sabi niya, hanggat dai po daangan gigibuhan niyang medyos, pero day man po ito nangyari. Oo. Sige, tabi kapitan. Sige, tabi ka. Iyan talaga, ang sabi dyan ni Engineer Ibo, kung may problema ang sarong lugar, this is the ma-issue key occupancy. Nasa kamot po yan kang engineering, bago po yan sa kamot kang barangay captain. Kita baga? Engineering building official. Okay, engineering. Okay. Building official tabi, yan po ang right, ini po po ining problemang ini talagang di pa nga kami magbungalan ng kan doktor sa engineering, dahil hindi kahit aram, dahil nga nila pa naglalaban. Arin na doktor Kap, Dr. Kan Ace. Dahil ko mapangaranan,
sa imo, Pero doktor Doktor dyan sa kan Ace. Doktor kan Ace. taga-Ace Medical Center. Di pa kamong magbungagan. Dahil nga dyan sa pagtatanggol ko, Oho. ang sabi nito sa kuya, igbubuli ko, sinda. Ang sabi ko, niya po, ang kaipuhan dyan, matawan lang, proper line canal, Tama. or proper drainage, ang sa kuyang barangay, tangaling na yung problema. O sa kanya, di nagkaigwa na yung problema. Tadayin nila na-comply ang kang engineering. So, siguro ko, the engineering, the iyan ma-issue, ki-occupancy, if the ininda, I-comply. na-comply. 100% yan po ang tinaram sa kuya ni Engineer Bong Ebo. Tamang tama. Tama yan, Idol. Tama yan, kuan mo. Kasi ang building official, ang sa Legazpi, sa City Engineering. So siguro, partner, ini ang mangyayari, attorney, iba nang ini sa City Engineering. Nakuha ta naman, partner, ang legal advice ni Attorney Bores, na dawag ta naman ang lado ni Kapitan na talagang dahil niya man pigtutulungan. Ako dahil ko si Kap, dahil man nagpabaya. Medyo madali lang mag-init ang karburador ni Kap. Ayo. Idol, ka na eh. Yan lugar na yan, may nasolusyonan na. Kung hindi yung bugtong diversion road baga, may line canal, dapat tumampi na irarong ito, alagad, dahil na trabaho kita not properly implemented. Maski po, bisitaon ta pa, ibisipin ta, kung ano-ano, pailing ta na, iguang line canal po. Kaso po, ang line canal, instead na mabulaog, pasirin sa Yawa River, ang tubig mo sa sentro ng bugtong, yan po nagdadalagan sa Ace Medical Center. Nagdadalagan man, hindi sa Flores family. Opo, Kap. Nadawag nila po. Okay. Sige, Kap. Okay, Kap. Opo. Kap, maraming salamat, Tabi. Sana po, masabutan niyo ako na bago po ako pinabayaan ng Flores. Grabe po talaga. Manay. May pigataram si Kap. Sana masabutan dahil man niya da ka mo pinabayaan. Anong masasabi nindo? Ano po, Kap? Sabi ta baga, Kap, wala man ang personalan. Aram mo baga kami, nakasuporta man sa imo. Kaya lang, sa panahon ngunyan, masasabi ming pinabayaan na kami kasi bako na lang po, aldaw, bako na bulan, taon na po ang pighalat mi. Kasi simula po, last year, October, hanggang summer day po, nagpupundo ang tubig po, hanggang ngunyan, grabe, bako lang uran. Bako lang uran ang mi, Kap. Kaya syempre bilang tao bagam, nararanasan mi ang syempre talagang makakataram din kami kilagpas. Aminado po kami kaya. Opo. So bako lang pala aldaw, partner, o bulang tauna. Kaya medyo napipinjinti na talaga kamo. Anyway, sige, Tabi, Kap, iba na lang ini ni partner sa City Engineering, tangarig once and for all. Bako lang ikaan mag-follow up, tabata dinitan mo nang mabungag palang su doktor. Maringan ni Kap, taday ka ininiksunan, kay pang patunglay kan doktor. Aha. Kap, Tabi, tabata dinitan mong mabungag. Kap, katuwang mo, Tabi. Kami tuwangan mi na, Tabi, Kap, sa araw ganing problema. Anyway po, nasa linya pa si Attorney Bores. Attorney Bores, maraming salamat, Tabi, sa imo tabing panahon asin oras. Mabuhay ka, Tabi. Sana po maayos na naman ang sitwasyon na yan nga maginhawahan na po ang gabos. Opo, maraming salamat, Attorney. Siyempre pa katabi, Kap. Salamat, Tabi, sa imo man, Tabi, Kapitan Mando Toledo, sa imo, Tabing pagtataunin oras mo niya na makaibahan mi man giraray ka. Maski, basta Tabi, linawon ko lang, Kap, dahil ka man pigtirada ni partner. Bigla na pantang resolver ang problema. Kap, lingawan mo, Tabi, na ikapigtitira ko. Tandaan mo, Tabi, Kap, kita magkaturuwang, Tabi, na solusyonan ang problema kan sa tuyang mga kababayan. Sa kayugon mo yan, nagtitirahan pa lang ka. Muna yun lamang ko pinaisip. Di ko nga nito, partner Aram. Kap, maraming salamat, Tabi, Kapitan Mando Toledo. Maraming salamat. Barkada ko yan si Rene, kaya lang siyempre, dapat, yun nga big mo, na ganiti, tatarget na talaga ako. Hindi man! Kap! Nagkataon sa Kap na may problema. Issue for issue lang, Tabi, kita Kap na. Dapat pati ma-resolveran ining isyong inita. Bata pigdadangog ko ining tulong ini pag dahil na-resolveran ng isyo. Pero sa iba na ini maburuto Asikaso, Kap! Maraming salamat, Tabi, Kap! Thank you, Tabi! Ayan, nadangog, Tabi, nindo, ha? Pag dahil na asikaso, Kap, sa iba na ini mabuto. Bako na ini sa luma, sa bago na da mabuto. May dugang kang Tabi, nanay? Bahala na ka mo! Alright, partner, nadangog ka na. Ang lado kan sa tuyang mga bisita mo niya na nagre-reklamo. Manong digdi sa issue, partner, na kuwata man ang legal advice.
Pag na ini masikaso sa iba na ini mabuto bako na sa luma sa bago na. Sabi ni Kam, bahala na sinda. Desidido naman nga ni kayo din eh. Iyo da partner. Mga ka-action tabi, sa tuyang pagwalta partner. Sige. May manggagana nin tablet, may manggagana nin cash, ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Mig sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihing may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Greco Belica. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Is a commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo to. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
ang tamang Ora mismo, partner! Oh! Ngunya na pagkahapon, may papaugmahon kita, partner. Huli ka sige. siya. Ang maswerteng tablet winner, ngunya na pagkahapon. Maray na pagkahapon sa imo ganda. Hello po. Ayan, Siya maganda si talaga sa partner siya. Maria Cariel Mirabel. Mirabel. Taga sa Inka, Karil. Taga Baskaran Ano ang po. preferred mong apo nun sa imo, Maria o Karil? Karil po. Karil. Si Karil baga, magayon, ano yung singer, partner? Akin ni Sasha. Nagkakanta ka? Ex ni Ding Dong. Oo, nagkakanta ka. O sige daw, partner. Ex ni Ding Dong, naagom mo niya ni Mariana. Si Marian mo niya nasa Israel. Aha, showbiz ka Yeah. talaga, partner. Sige daw. Bago tayo tao, partner, ang sa iyang tablet, pakantaon tamo na si Karil. Sige, anong paborito mong kanta? If you ever leave me, baby, yeah, leave some morphine at my door. Cause it would take a whole lot of medications to keep you by my side, to keep you from walking out the door. Diba? Palakpakan man tabi nindo mga Pirang taon ka na, ka-action. Karil? Pirang taon ka na? 19 po. 19. May boyfriend ka na. Meron pa. Sabi ko na. Basta mga matitibay may Maganda ang mata niya. Ang shape, partner kan mata niya kagayon. Pampira ka sa magturugang, Karil. Pang 3 po. Pang 3. Pira ka mong magturuga. 5 po. 5. Saan ka nag-eskwela? Sa BU po, Bicol University. Bicol University. Ano ang kurso mo sa BU? BS Accountancy po. BS akong, matibay ini partner sa numero buda sa kwarta. Oo. Ika, partner, Ano? mahilig ka man sa, matibay ka sa Ay, mag-compute. lalo na kung may mga nag-aabot na arub kan, may nag-aabot na GCash. Nya, ako Madali maluya ka ako, makompute partner, yan. sa numero baga magparat kwenta, pero pag kwartaan, madali yun bilango na de. Oo. Oo. Ang pinakahababa kong grade sa phone ka nag-eskwela ako sa elementarya, sa high school, puro yan sa mathematics, maluya talaga ako dyan. Ako, history ang luya ko, partner. Oo, dyan ako maluya. Ayun na, partner. Pero pag may mga naglalawag sa GCash, partner, kabisado ko yung kwentahon. Aside duman sa pinadara ko sa imo, partner, may naglaog Iguana. Uy, nakaukod ka na, partner, kung ano ang use kan naglaog. GCash. GCash, oo. Congratulations! Yan ang sa imong regalo hali kay Congressman Saldico. Ano ang sa imong mensahe? Nagpapasalamat po ako kay Congressman Saldico sa tinaon niyo pong tablet, as in sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, as in sa Ako Bicol Party. Ayan. Para sa mga kababayan ta dyan na parehas mo estudyante, paano man sinda manggana ning tablet arog mo? I-share lang po ang Facebook Live, tapos mag-comment po ni kung niya nga po karapat dapat ka mong manggana, as in mag-mention man po ning tulong estudyanteng FB friends po. Ayun! Maliwanag, partner, ang naging Paliwanag mechanics. ni Karil. Paliwanag ni Karil. Congratulations again, Karil. Asin ko niyan. Uni na ang sa tuyang tablet winner ko niyan aldaw. Siya si Jonah May Dupan. Ayan. Basa, Congratulations, Jonah May Dupan. Uyaan sa iyang naging mensahe. Magandang araw po. Ako po si Jonah May Dupan. Third year college po sa darating na pasukan sa DCOMC. Simula po noong second year college po, pinapangaral ko na po ang aking sarili sa pamamagitan ng pangingisda po. Ako po ay isang babae pero sinasantabi ko po ito para makapag-aral. Humaharap sa malakas na ulan, matataas na alon at malalakas na hangin. Minsan pa nga po kahit may LPA ay patuloy pa po kaming nangingisda para po may pangtustos po sa pag-aaral. Ipinagsasabay ko po ang pag-aaral, pangingisda po at pagtututor para may pangdagdag pong pangload. Ako po ay pangalawa sa 6 na magkakapatid at masasabi ko po na isa po kami sa mga naghihirap na pamilya. Kaya po, tumungtong ako. Kaya po, nang tumungtong ako sa kolehiyo, ay hindi ko na po inaasa sa magulang ko ang pag-aaral ko dahil may mga kapatid pa po ako na nag-aaral sa high school. Masasabi ko po na ako ay karapat-dapat na manalo po ng tablet dahil po isa akong matyagang mag-aaral na ang nais lamang po ay makapagtapos at makatulong sa aking pamilya at sa nangangailangan. Sana po mapili po ako kasi po dahil sa palaging masama ang panahon, hindi po ako makapagtipon ng pera para po pambili ng bagong CP na gagamitin po sa online class. Ako po ay may kasalukuyang CP pero po hindi ko na po magamit ng maayos dahil aksidente po itong nahulog at hindi ko na po matouch ng maayos. Untouchable na partner. Maraming salamat po, naway pagpalain po kayo ng Panginoon. Ayan. Opo. So, Jonah May Dupan, abangan mo, may maapod sa imo.
kung paano mo makuha ining sa imo man na brand new tablet. Magayon partner sa content kan sa iyang surat, inistorya niya sa kodipisilan Yan. niya. Buda kung maut niya magkaigwan ng Kung tablet. ano nangyari sa cellphone niya na dahil na ngunyan pwedeng matouch by Dahil touch. na matouch by touch. Mga Mga ka-action! tugang, sa samuyang pagbabalik, cash raffle na, dyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo! Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamar ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Greco Belita. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Is a commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo to. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, a crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Migs sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Kaisa po ako ng masa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road,
nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano Multipurpose Building, Moraguis Elementary School Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo, partner, kasuod mga ni partner, hali kita duman sa Santo Domingo Albay. Yes, oo. Para yan partner sa birthday gift giving ni Congressman Saldico. Ang congressman na may bulawan na puso, asin pilantropo. Totoo yan partner. Siya partner ang may birthday alagad, mas minaot niya partner na siya ang manao nin amay na regalo. Saro sa mga natawan partner ang pamilya ni Nanay Rayan na talaga man na nasakitan ngunyan na nagpapadagos ang pandemya. Tanganing maraman ta partner ang istorya dala nun tayo ni sa istorya ni Aika Ferry. Alas 3 na ng hapon noong makauwi si Nanay Rayan kasama ang kanyang asawa na si Tatay Henry. Pagdating ay dali-dali niyang isinalin ang natanggap na isang sakong bigas galing kay Ako Bicol Party List Congressman Saldico. Kwento niya, sobra-sobrang dagok ang dinanas ng kanilang pamilya ngayong taon. Buwan ng Mayo nung ma-stroke ang kanyang asawa. Dahil dito ay nahinto ito sa trabaho bilang isang driver. Sobrang importante yung po ni Samuya dahil araw kang ang agom ko po na stroke, dahil po naghahanap ng buhay sa Muya. Kaya dakulaon po yung tabang para sa Muya, sarong sakong bagas. So, pagdaing ipapakaon sa mga aki, kaya dakulaon pong tabang talaga yung sa Muya, sarong sakong bagas. Sa munting barong-barong na ito sa Barangay Fidel Sortida, nagsisiksikan ang pamilya ni Nanay Rayan, kasama ang 5 anak at 2 senior citizen, ang nanay niya at nanay ng kanyang asawa. Mapagalon po, syempre, iyo man sana ang naghahanap doon sa may bada. May 2 pa kami sa dit na aki, na pigagatas diaper. Kaya mapagalon po talaga sa ngunyan ang buhay niya. Po talagang iba sa muyang naghahanap buhay, siya lang. Ang inot pa, siya lang talaga naghahanap buhay. Niya ngunyan na araw ka iyan. Talagang sa kuya man po talaga na sa gabos na hindi sa laugang arong. Kwento pa ni Nanay Rayan, kakarampot lang ang kanyang kinikita. Sa maliit na pwesto sa kanilang bahay sila umaasa kung saan siya nagtitinda ng fishball. Aminado siyang kulang ang kanyang kinikita, ngunit pinagkakasya na lang ito para mairaos ang pang-araw-araw na gastusin. Kaya naman labis na lang ang pasasalamat niya sa natanggap na isang sakong bigas. Sabi niya, malaking menos na din ito sa kanyang araw-araw na suliranin. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Dako lang pong tabang ining nakaabot sa muyang sarong sakong bagas sa oral daw mo'y pong pangonsum. Salamat po. Maliban sa pamilya ni Nanay Rayan, 29 pang pamilya sa Santo Domingo Albay ang nabigyan ng isang sakong bigas galing kay Ako Bicol Party List Congressman Saldico bilang selebrasyon ng kanyang kaarawan kahapon. Yan! Ayan partner, 30 benepisyaryo ang natauanin maagang pamasko ni Congressman Saldico. Si Congressman Saldico talaga pinagpala, kaya pig-share niya ang blessings Tama, partner. sa mga kababayan. Sabi nga ni partner dumankan sa rong nanay na nakaulay taman, sa tanan ng buhay niya partner na nagkaigwasan ng pamilya, ngunyan lang siya nakakuha ng sarong sakong bagas partner. Dati partner, paturo-tuling kilo, 5 kilo. Kaya yan ang patunay, mga tugang utrong ko, si Congressman Saldico saro pong pilantropo asin may bulawan na puso. Sa English, with a golden heart. Yan! And syempre partner, with a golden heart. A golden heart. Syempre partner, patunay man iyan partner, na Ako Bicol partner, permiyaon, katabang na, kasurong pa. Partner! Boss, Merry Christmas! Merry Christmas, tabi boss! Partner, ngunyan mapili naman kita. Belated happy birthday, tabi boss sa imo. Hagad mian sa imong kaligtasan, pirmi asin halawig pang buhay. Tanganing dakol pang matabangan. Ordinaryong tao si kung nauristambay, kung ano rin ang pailundan. Kaya lang partner, syempre, ang hagad ta. Ano rin jarameng, dabi ko. Hagad talawig na buhay, tanganing dakol pang matabangan. Ayan. Mabuhay ka. Asin partner, syempre, pag galawig ang buhay partner, asay duman sa pangaturugan ni Congressman Saldi partner, nagabos ng mga kababayan ta na nagtitios partner, matabangan, pati partner sa mga
Uy, partner. Oh. Pati sa mga abo man ki tabang, ta Aha. siyempre nakakaangat-angat na sa buhay. Pero partner, still, Aha. yaon ang kamauotan ni Congressman Saldico para sa Indo. Partner, ngayon na Aha. pagkahapon, may manggagana nin cash pro... Yes! Ay, nasugara po. Yaon kay Miss Eda. Ayan. Ang winner mo niya na pagkahapon, manggagana nin 1,000 pesos. Nahiling ka pa lang duman sa taas kan. Iyan, partner, so look siya alike. nakatukaw sa taas. Busy ka sa bago si Miss Ngunit Eda, yaon pero siya. yaon siya digdi. Op. Nagilingan na ka mo ni mama mong Eda? Ayun na. Ayan. Actually, maski magngirit, Sabi ni Ada, kuyan nga ito, angog look alike. dahil maski aliun mo ang pandok. Ay, ang pandok. Ang face mask. Aliangan, ang face mask mo. Tayo Ano na? 0910 0910 084 0910-084 6376. 6376. Taga-Daraga. Okay, sige. Si Donna Madrilejos. Madriles. Bako man Madrigalejos? Madrilejos. Madrilejos. Kan banwaan kang daraga. Mga ipangod. Ay, partner, puga-puga mo niya ng uranin food pack sa mga taga-Ligaspi. Duda ko may maarog na naman. Kaso bago, partner, ginibuan na food distribution Sa Imalnod. dyan sa Imalnod, asin Barangay Bugtong. Kaya Okay. nagpapasalamat ang mga kababayan niya itong Ligaspenyo kay Kong Pido, kay Mayor Yorme, kang Team APG. Ang grabing maray na pinagpapasalamat kan mga taga-Ligaspi, dahil sa pananaon ni Kung Pido, may mananauman. Yan! Pero partner, ito iba man. Pundo ito partner kang lokal na gobyerno kan sila. Ayan. Pare na Sige. pagkahapon, unawara partner, pinalsok niya. Abo niya. Pido nga yung figurulahin, taga-Daraga nga ako. Di man nga ako mabuto. Aliyon ta na partner. Sige. Pinalsok niya mga ka-aksyon. Otro ta. Otro. Baka napundo lang. Malay mo na lubat. Sige, try tagiraray, Everybody deserves a second chance. Sige daw. Yan. Ano nga sa pangaran niya? Donna Madrilejos. Abo na gayud ni Donna. Donna. Hello? Oday papalan. Sa mga nagdadagog niyan, tabi mo rin na pagkahapon. Ay, may nagpapabati palan, partner Kasudma. Sige. Alat lang. Ini partner, mga taga ini Santo Domingo. Yaon ini partner duman Kasudma. Si Nanay Erma Balyon, kan Alimsog, Santo Domingo, Albay. Si Nympha Alta, kan BSR Santo Domingo. Leticia Balya. Wala na partner. Tapusong ko ini partner, tatagara la talaga ini. Wala na nga. Bunot ka giraray Bunot partner. na ako. Leticia Balya kan Bagong San Roque. Ano na? 0952. Alat mo na. 0952 0952 975 975 1414. 1414. Taga-Legaspi. Sige. Mayan Sevilla. Mayan, Sibilya. Itong kataning mo naman sa Santo Domingo Kasudma, Unang partner. si Miss Lyra. Otro partner. Future Municipal Councilor ito kan Santo Domingo. Pigapot ko na ito. Tig-survey ko na partner duman. Pasok. Numero 09. Ito ang pinakamagayon dyan sa Kuan, St. Elise. St. Elise. 09 52 975 975 1414. 1414. Dahil nagdidiretso on call partner. Nagpupundo. Nagpupundo. Di bunot girar kita. Baka Yudi Salaens. Yudi Salaens. Okay. Otro. Numero 0948 735 735 0149 0149. Taga Camarines Sur. Urarayo. Kuni Salazar. Okay. Habang nag-aalat kita kan simbag, si Ignacio Balian man, Jovelyn Rodriguez, Kap Lilia Balya kan Oy na Libong. partner. Connie. Sige. Connie. Maray na hapon po. Ay, maray na hapon mo po. Isay po ni. Ara mo, Connie, si Kwan eh. Si kaklase mo kan ba nang Supadiyon mo baga? Supadiyon mo na nag-utangan sa Indukipato sa Kaitik? Nabayadan mo na partner? Dahil pa. Kaya tig-contact mo Kaya siya. nagapod ako ngunyan, plano ko magbayad ngunyan kang pato sa Kaitik. Pato buda itik man girarang ibabayad mo Iyo. iba na? Pero pwedeng ipagin na sana sa kas. Connie! Maray na hapon po. Connie Salazar, taga saan katabi? Ano po, Castillo Cabusaw po, Camarines Sur. Castillo Cabusaw, Camarines Sur. May ideya ka, Connie, kung si Isay Ining nag-apod sa imo. Iyo po, sa Ako Bicol. Maray na sa natabitaan sa imong memory. Matindi. Matindi. O, Connie, may good news kami sa imo.
dahil birthday ni Congressman Saldico Kasudma at saka madali na ang Christmas, may Christmas si Congressman Saldico sa imo, ang Ako Bicol 1,000 pesos. Salamat po. Ayan, day kang mag-adit ko nita kung day katabi makapasiring digdi sa muya. Ipapadarami yan through GCash? GCash. Smart Palawan, padala? smart padala. Basta makakantos tabi yan sa imo. Alaton mo lang may maapod sa imong staff kan Action Co Center. Opo. Sige po, salamat po. Anong masasabi mo kay Congressman Saldico sa Ako Bicol Party List? Dako lang salamat po sa Indogabos. Dako lang tabang na po yan para sa mo. Ay, di, anong masasabi mo talagang ang Ako Bicol katabang na kasurog pa? Sana po magpadagos po ang sa inyong programa at akadakol po kamong natatabangan. Ayun! Ay, di tabangan man ito. Oh! Na magpadagos ang Ako Bicol. Tanganing kami makapagpadagos, tabangan mo man tabi. Na magpadagos ang Ako Bicol. Yan, salamat tabi, Connie! Salamat Salazar, mabuhay ka. Thank you, Connie. Alright, bye-bye. Partner. Bueno, surwayan lang ko na kita, partner. O, tapusin ko muna ni partner na Sige. nagahalat sinda. Ayo, nagahalat mo niya, nakabukasan sa indang radyo sa indang barangay. Si Kap Lilia Balya Kang Lidong, Shirley Bansuela, barangay secretary ini, Salvacion Banastao, kan San Andres Phase 3. Si Domeng Hernandez kan Purok 3 Kalayo kay nakatutok man niya na pagkahapon. Asin syempre pa si Kapitan Eva Banwa kan Barangay San Andres, Santo Domingo. Maraming salamat po. Ayan, sige, bueno. Inabot na kita nin oras para pansamantala magsurwayan sa tabang ora mismo kan Ako Bicol Party List ngunya na aldaw mga tugang nin Webes. Sa agaliwat pares na oras asin pares na programa. Kami ang sa indong nakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod na pwede nindong pagsarama-samaan, Mr. Siram, Joshua Martinez. Thank you so much. God bless. Mabuhay. Maray na pagkahapon asin, salamat. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action